Salam ras mejuah-juah man bandu kerina, nande bapa turang ras senina, Saitun GBKP kekelengen kami i ja pe kam ringan. I bas minggu enda tambah kemalemen ateta, tambah gegehta, bahkan tambah keriahen ukurta i bas kita nggejapken uga Dibata nemani kita guna ndalani wari-warita wari lepas wari. E maka kekelengen kami kerina i bas paksa enda. Alu dem keriahen ukur ras kemalemen ate i bas kita kerina, si orati Kata Dibata si menjadi bahan renungen PA Saitunta i bas minggu enda. Nande bapa kekelengen kami kam kerina Saitun. I bas kita ngerenungken kata enda, i bas kami mpeseh kata enda man bandu, i bas kam ngaloken kata enda, gegeh si rehna i bas Dibata nari, si mpengasup kita ngangkai ras ndalanken sura-surana, si pesikap ukurta ras kita ertoto. Ajari kami tetap nuriken kebenaren kataNdu, Tuhan. Tuhu mbelin kal igejapken kami penampatNdu man kami. Erlayas perukuren kami erkiteken kuasaNdu si ngelayasisa. Tole-tolen kami ersikap lako banci ertedeh ate, ngaloken ras ndengkehken ras nehken kataNdu. I bas Kristus sampatiNdu kami. Amen. Kekelengen kami kerina, mari sioge Kata Dibata si menjadi palas PA Saitunta minggu enda, erpalasken Kitap Galati pasal 6 ayat 2 seh ku bas ayat 10, kata enda iogeken kami man banta kerina. Bagenda katana, "Sisampat-sampatenlah kam i bas maba baban geluh enda. Alu bage isehkenndu kap undang-undang Kristus. Adi lit kalak erpengakap maka ia mehaga, tapi kai pe ia lang, itipuna me bana. Sekalak-sekalak harus nguji langgu langkahna jine, alu bage banci megah akapna kerna dirina jine, alu la mbanding-bandingken dirina ras kalak si deban. Sebab sekalak-sekalak maba babanna nge. Kalak si ngaloken pengajaren Kristus harus iraskenna kerina si mehuli si lit i bas ia ras guruna. Ola tipu bandu, ise pe labo ngasup nokohi Dibata. Si isuan manusia e ka nge iperanina. Adi merdang kalak i bas juma perukuren secara manusia, iperanina me ulihna si la banci la macik i bas juma perukuren e nari. Adi nuan ia i bas juma Kesah Si Badia, iperanina me kegeluhen si rasa lalap i bas Kesah Si Badia e nari. E maka ola min kita erleja-leja erbahan si mehuli, sebab adi tetap tutus ateta ndalanken si e, seh me paksana si perani ulihna. E maka i bas tep-tep kesempaten, sibahanlah si mehuli man kerina manusia, terlebih-lebih man teman-temanta si sada kiniteken." Cibarendam Kata Dibata si menjadi palas renungenta i bas kita ngikuti PA Saitunta. Salam mejuah-juah ras salam ate keleng man bandu kam kerina orang tua kami, Saitun GBKP i ja pe kam ringan. Minggu enda tema si ibereken man banta guna ikut kita ngelakoken, bahkan ngerenungken Kata Dibata si menjadi PA Saitunta, e me kap, sisampat-sampaten i bas ndalanken si mehuli. Kekelengen kami kerina, sada kodrat si ibereken Dibata man banta manusia, e me kap, manusia labo kita ngasup nggeluh sisada bas doni enda. Kita tetap butuh kehadiren kalak si deban man banta. Kehidupan sosial akan membangun kinirsadan si paguh i bas kita. Kehidupan sosial si sehat erbahanca hubungenta ras manusia si deban semakin baik. I bas relasi hubungenta enda terjalin teridah, la banci lang adi mehuli hubungenta antar manusia e, tentu teridah enda bahwa hubungenta ras Dibata pe payo dingen mehuli. E maka i bas bahan PA Saitunta enda, kita nggeluh i bas doni enda, la banci lang la terlepas kita ndalanken perentah Tuhan. Perentah Tuhan e jadi sada acuan, kompas kegeluhenta, si negu kita, si mpersingeti kita, si mpengasup kita lako banci ndalanken sura-surana e. Jadi kai kin perentah Tuhan, tah pe undang-undang Kristus, si banci sidalanken i bas kegeluhenta enda? Melala situhuna. Salah sadana erpalasken perikopta enda, sisampat-sampaten i bas maba baban geluh. Ayat 2. Enda bagian daripada undang-undang si ipeseh Kristus man banta. Nggeluh si sampat-sampaten e bukti daripada kinitekenta ras kepatuhenta ndalanken undang-undang Kristus. Jadi i bas kita ndalanken undang-undang Kristus enda kekelengen kami kerina. Uga bentukna kita ndalanken undang-undang e, salah sadana lebe sipesikap lebe dirita, gelah ngasup kita nampati. Sipengasup, sibentengi, sibereken lebe gegehta man dirita sendiri, gelah arah gegeh ras pemahamenta kerna dirita sendiri, kita banci berbuat satu hal yang baik bagi orang lain. Uga carana? Salah sada carana emkapen uga kita enda tidak menipu diri kita sendiri dengan perbuatan dan pemahamenta. Adi i bas ayat 3 ikatakenna, la perlu kita situhuna merasa bangga terhadap diri kita, bermegah diri, tapi tidak melakukan satu hal. Adi kegeluhenta enda la erguna man kalak si deban, situhuna la lit gunana bagem kira-kira. Adi kita bangga dengan diri kita sendiri, mehaga siakap man banta, tapi kita la ngasup mpehaga kalak, meherga siakap banta, tapi kalak si deban la siakap meherga, enda seri artina kita nipu banta sendiri. Jadi uga carana gelah kita ula terjebak dalam penipuan diri sendiri? I bas ayat 4 nina, setiap waktu kita perlu menguji diri kita sendiri. Apakah ketika kita menganggap diri kita ini berharga, kita sudah mampu menghargai orang lain? Apakah kita ngataken man dirita, kita memberikan yang terbaik bagi dirita, janah kita ka pe ngatakensa enggo mbereken si terbaik man kalak si deban? Kerina enda i bas kita ngelakoken sada hal, la perlu kita membandingkan diri dengan orang lain. Tapi jalankenlah undang-undang Kristus e erpalasken kepatuhenta man Dibata ras pe kinitekenta. La perlu kita mencari pujian, la perlu kita ngatakensa ia mbayak bagah tapi e kal ngenca bahanna, nen min aku, itu membandingkan. Tapi i jenda kita ngelakoken sada hal, berfokus kepada undang-undang Kristus, berfokus kepada kebaikan Tuhan, ras penggejapenta si mbelin kerna uga Dibata mbereken si terhulin si enggo banci sialoken i bas kegeluhenta. E maka i bas penggejapenta kita sudah diberikan Tuhan yang terbaik, lit keinginenta uga maka penggejapenta enda pe igejapken kalak si deban ka, arah kita nampati gelah si mehuli terjadi bas kalak si deban. E maka kekelengen kami tole i bas ayat 6 pe ipersingeti kita. Kalak si rusur ngaloken pengajaren Kristus lit ulihna man bana. Kalak si rusur megiken Kata Dibata lit luahta. Lit dampakta man kalak si deban. Adi i bas ayat 6 ikataken, kai ulihna kita megiken pengajaren Kristus? Si lit bas kita e, la siakap kita ngenca si mada. La siakap ngenca kerina si lit bas kita e milik kita sendiri. Tapi justru kekelengen kami, si lit bas kita e banyak sekali rejeki orang lain yang kita terima sebagai titipan Tuhan man banta. E maka harapen Dibata gelah kita ka menyalurken man kalak si deban. La terjeng pemere i bas sen materi, tapi banci perukuren ras perbahanenta. Banci kita nampati kalak si deban i bas ndalanken si mehuli. Tole si idah i bas ayat 7 pe kembali diingatkan. Gelah ula kita terjebak dengan pemahaman sendiri, terjebak dengan perbuatan sendiri, ayat 7 kembali iingatken, "Ola tipu bandu." Sebab banci saja kita terlena dengan perbuatan kita sendiri. Banci saja kai si lakoken, kita butuh dihargai orang lain. E maka i bas ayat 7 enda, kerina perbahanen si mehuli si ilakoken kita, labo tertokohi kita Dibata. Labo banci sikataken perbahanen si mehuli e terjeng kata-kata ngenca, tapi nol dalam perbuatan. Tuhan tidak bisa kita bohongi. La tertokohi manusia Dibata. Sebab sada lambar buk pe la terligen mata Dibata natap ku bas pusuhta si mbagesna. E maka kai si isuanndu e peranindu. Ibereken pemahamen tole man banta, lakukanlah segala kebaikan. Adi si mehuli ilakokenndu, ulihna si mehuli kang pagi alokenndu. Dengan cara Tuhan memberikannya kepada kita. Adi nuanken si mehuli, perani si mehuli. E hukum tabur tuai berlaku i bas kegeluhenta kerina. E maka kekelengen kami arah kata enda, adi kita merdang enda i bas perukuren secara manusia, enda sipatna ermasap-masap ka e. Tapi adi merdang kita i bas juma Kesah Si Badia, la banci lang sialoken kegeluhen si rasa lalap. Artina labo enda secara doni kal ngenca kita iarapken. Tujuan ntah pe kemegahen secara doni kita nampati i bas perbahanen si mehuli. Tapi nampati erkiteken Kesah Si Badia enggo lit i bas kita. Kita melakukan satu hal erkiteken penjemba Kesah Si Badia, kekelengen kami. E maka arah kata enda ibabai kita kerina, i bas kita ngenen sada hal si perlu enda silakoken biak si sampat-sampaten e. Tentuna kita melala pengalamenta i bas nampati. Pasti melala saitun kami kerina. Lit deba ngatakensa lalap enda man sampaten, ia aku adi nampati ningen e lanai bo terbeligai. Nampati jelma e kita kang enda kicat. Nampati jelma e labo lit enda inget kalak. Nampati jelma e la terakap ras si debanna. Tapi i bas ayat 9 jelas kal ikatakenna, erbahan si mehuli e la erleja-leja. Artina, ndalanken undang-undang Kristus i bas kegeluhenta, kekelengen kami, tidak ada kata cukup. Selagi ada kesempatan guna nampati, kita ada di situ. Selagi lit waktu guna nampati kalak si deban, tidak ada kata cukup ras enggo rusur, tapi kesempaten e erbahanca kita muat bagin i bas nampati si mehuli e. Sebab e kin dahinta guna ndalanken undang-undang Dibata. E maka iajuk kita erpalasken kata enda. Setiap kesempaten, adi lit kesempaten guna nampati, lakokenlah ncidahken perbahanen si mehuli. Endam kata Dibata enda ibabai kita lako banci rukur, lako banci mengintrospeksi diri, mengevaluasi diri, sejauh mana aku bisa melakukan satu aksi gelah banci aku nggeluh si sampat-sampaten i bas ngelakoken perbahanen si mehuli. Sebab si lit i bas aku e rasken nina erpalasken kata Dibata enda, berarti bukan milikku kai si lit bas aku e kerina, tapi banci irasaken kekelengenta si man sampaten, rikutken kai si lit i bas kita. Enda bagian kegeluhen kalak si tek man Dibata. E maka i bas kita ngikuti PA Saitun bas minggu enda, lit dua si menjadi diskusi i bas PA Saitun minggu enda, kekelengen kami kerina. Oge mulihi ayat 2, kai maksud ayat enda man bandu, turikenlah. Si sampat-sampatenlah kam baba baban geluh enda, alu bage isehkenndu ka undang-undang Kristus. E i bas ayat 2. Kai maksudna? Maksudna jelas erpalasken perikop si enggo peseh kami ndai. Tujun dingen maksudna enggo jelas kal man banta. Nggeluh si sampat-sampaten e harus silakoken. Sebab kita nggeluh i bas doni enda, labo kita ngasup nggeluh sisada, labo kita ngasup nggeluh rukur sisada, labo kita ngasup ermeriah ukur sisada, labo kita banci sukses sisada, tapi kerina guna banci nggejapken nggeluh dame sejahtera e, perlu kita saling menopang, perlu kita saling mengingatkan, perlu kita saling menguatkan, perlu kita nggeluh si sampat-sampaten, gelah perbahanen si mehuli e terdalanken kita ras ternikmati kita kal nggeluh kerina sebagai anak-anak Tuhan. Enda sada dahin si harus silakoken. Em pengertinna secara singkat si banci bereken kami. Sehubungen ras bahan renungenta, cidahkenlah aksita i bas geraken 10.000 guna membangun Mamre Center GBKP. Aturken gelah aksi enda banci ratur dingen mehuli perdalinna sebagai wujud kepedulian ras dukungen man Mamre GBKP. Ndai ipersingeti kita arah kata enda, ula erleja-leja i bas erbahan si mehuli. GBKP memiliki wadah ntah pe peluang, e me kap Mamre GBKP erbahan Mamre Center alu geraken 10.000. 10.000 kel ngkapndu per jelma, ntah pe per orang. Kita mbereken kontribusi guna ngelitken, merampungken sura-sura kategorial Mamre, erbahan Mamre Center. Me labo siakap mberatsa, Saitun? Pasti lang, adi lang, kapan lagi, kalau tidak sekarang? Aksi enda dukung Mamre Center sebagai pusat pembinaan spiritualitas ras pusat pembinaan pemberdayaan SDM semakin baik ilakoken i bas Mamre Center enda. Mari muat bagin kita kerina, enda bentukna kita nggeluh si sampat-sampaten guna si mehuli jadi i bas kerina kegeluhen anak-anak Dibata. Selamat mengikuti PA Saitun man bandu kam kerina kekelengen kami. Tetap semangat di dalam Tuhan, berkarya di dalam Tuhan, melakukan satu yang baik di mata Tuhan. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Bujur i bas waktu enda, o Tuhan, enggo ka iorati kami kataNdu sebagai palas pernungen i bas PA Saitun. Mari Bapa, perkuah ateNdu si menuntun kerina anak-anakNdu si lit i bas kategorial Saitun enda. Sihat mejuah-juah, panjang umur, megegeh i bas kiniteken, megegeh ndalani kerina wari-wari si berekenNdu man bana. Bujur Bapa, Kam si petangkas kata enda tole man kerina orang tua kami Saitun i japa pe ringan. I bas Kristus enda me pengarapen pertoton kami. Amen.